Maganang nungthom bini thani chibuini ke bo thaitung maganang thangtung tobo sung kuthai le ai kuthang le kuthai chike toni malia je manchak je chukchak kisapon nongthun anu kisai So friends, tini ni video ni topic singge sini bukhok zek hasina debroma nei bobo hamya kalajak belai kina sugya anga video clip manogoi belai kino bekha khairoka tai kabui saidongbo anu bu gisasa suba jabadi angbo hamna musungo angbo najana musungo hepono rangri krini bagai tabu nogo no kalai ma tongo honei bo kabui sawi dongmano nogoi belai kino bukhayoka ingang obono sana musungo sini tipra sarok je tabuk social media o content creator eungsung youth eungsung hari sung sini bukhukjuk sanjana no suba ma haikeno sung sini bukhukjuk hasina debra mano bo sung suba layane bobo nugui tong na social media o sung tipra sarok eungsung tipra sung tambong bosong eungsung gobang mano sini bukhukjuk sanjana bagai donation khaitong layo bazar thangai donation khailemani video o suba laidi ni salemani bobo nugui tong abono nugui ne bobo angbo suba jagan hanai nukjagoi soba so san paikya inke a clip nai nai gidi pilla longka jotona ani sak belai hamyang tongo triprawa doctor naijang mani bo naruk jakliya phatar hastewo thangdini sajago jeng thangna phanasi je tongmani bai je nogo chukti chugati khai naijagoi paikha tabuksuk jora te rangpuisani bagai jeng thangni malia phatar hasteo borokai thangni hini nyo sawi rika jengno geiseng rang gri bai noko asugoi ma tongkha rangpuisa gri ni bagai belenyo cost tongo sas cost tongo yakung yak sawo busak fuliwo ke abuno lukurong thani ang konya mutungu anu bukisa subadi je manchak je chukchak kisa ponong thun anu kisa help khaija obo haike sini tipra sa rongno nukhake belai khino bukha dukhunango inke ang obono sanai hari sung je manchak sini bukhukjuk hasina debra mano sung soba laina obo haikino bono bo sung bini bagai donation khai bino bono soba laina bini bagai video salam laina social media o je manchak sung video no sobai maya hanga je share khalaina je soba nai soba sung inge obo haikini sini bukhukjuk meri debroma bobo sawi khinarka hadi sung je manchak soba laina nei sini ke no manai sorry manai hasina ni message mani rekang norok ni buskang lang haino hai tai washa koinya ni koimung tu hai phaikia norok ni help nango shinti prasha rok ni help nango khakwar khakotor bai khei jeman chak jono kicha ke chubana ni ungthum angmiawo omonai hasina bai kok chaina kya plus norok bo bin kok no khana nyai di ang bo sak bai thang video recording khai boro hojak tongo ano hingge norok je mancha khoksang thu khongning thu gadi maya hangge ke bo share pan khai de to video no o birun bisinti panu bui nang tini ri me pan ta khorok sa ri mane mano nang ri maya chugi maya to pan ta khorok sa chu tong pro o video no gi mano so hingge ang norong chot to no koyo je mancha je suksak sungbono bo haino hai manai sanjana to onya borok no support khaiga event tabu bo khai tongo and khaina bo nango bini je sak jaya sa sung khai no thangnai nalei no thanglai so tabu manai hasina bo haino omti haino belai ke jenggalo kalaijak bot naijagi doktor ong naijagi mayangi tong harang kre ni bagai tai bini te bo obo ko kalaijak bipoto kalaijak je kisamisa cholui tong mani bo a choli tong mani bithi pano se otir praw man thogya hani shawbo kokore angtini nokhore je jaga bisi je kono bithi man thogo a jaga dukano thangi naina ni hini chongi tongo tolong otak ke naik nanti tak man ke ang norong no ambo sanai man kaman ya ke please norok please dia manchak bono kisah coba
Oke, bono already no doktor bo sari kapo orang lihat nang fataro thangi naijak di hinita. Oke, bo fataro thang naijak na ni rang borok kuri borok ni tongkha kai to ang bo naijak no naijak aba to sai mano rang kuri ni bagino to thangi mayangi tonglayo. Olo to thangi jadang madang laino thangi de bipot laino hai hini ma wan chu rang kuri ni bagi. Oke. Asuk no sana yang asuk ko bu sana rong jaya. No ang koyo je manchak je chuksak khokjang thu khongning thu kisa bkha mayang chuba jabadi hambai ai bo tamo shanor bo kisa khna winai di ke tai o scanner ro bini scanner no bo o jaga judicial limit rok ngi thanga ba thangya rok pa ngi tongka hanga kai ang ani sakbai thangni scanner bo nai no rok oro phanor di judicial binoro try khai di binoro pass khai di binoro ungya ngi tongka ro hormai rok ngi tongka anor phan try khai di ke ang phana bono sakbai thang ya phanai he ke ya phan maya nga ka ba ang bengo thangi phan rang danai apusuk nang no rong no koyo o scanner ro bono je mansak je chuksak please no 다음 사시나이 카요고 해로노 누카카 belai keno 카요고 카이로고 까부 사이종 아노 이제 소바다바디 앙 모소바수 낭어 랑리 그리슈카 doktor bai najangmang tai doktor bai bo father haseo se thangsidि nung father haseo naijagi sidi nei je hamye borok no sak bai thang phai camera ni buskango phai video sramai sobaso sani tongo o hero nu khaka tebo khairago hari ke sung je manchak chobalaina bono te kai sesini bukhujak sanjane bagi kaisa update nokhoi phaikya hingge tini phungo sinda pohor hai hini bini social media o reirkha jung sanjani bagi last option chemotherapy ni bagi buma bufa no onek bojokha rang gurui hinna boya public onek chobajak jung bo logi riwi tongo tabuk bo yakar yakhu parents bujinani naya mane gosia ta operation kharnani gosia gosi nani naya tabuk sudu se mutai atai no poitu sa lai tongkhu hunke tamo khainai treatment se khlai jagya hunke sung subai tongoi tamo khainani ba oai hinai sindapor soirka abanya golo boro saka je manchak norok bo call khailai buma bu phano kisa salai jadi hinai bo number irkharo number hangake 923306 206 3283 amokha boro sini bu khuzuk sanjanani buma bu phani number parents ke oro saka bo norok ni muchung jagma rok no share khailai di share khailai baidi kisa suggestion relay di ni saka sinda pohor oba haike no mia thanayo kaisa video boro upload khaikya inge sini o hai ni mane buha buha gosia ngi tongo treatment khanya ni hinai inge tam sasinai o video no nugui mani gothok facebook page hai ni saka boi buma bufa se gosia hunke sung kuno khainya goroi je lukurok chuba mani rang je khorcho 응마니 응카 바기 피로의 르디 흔의 샤디 어와이 흔의 샤위 동카 박사 보러럭 인게 따이보 하미야 그방마 동어 보럭니 바의 까모 중나이 어랑 아오 민코보 티겐 자가 하이 보노 트리멘지 가냐지 은나일리야 너고스 두시나 보그바 아제 스랑 락락 수바마니 아스르마니 보이 도네이션 카이메니 아랑노게 보럭 나시나이 oai hini baksa comment khai tong mai kya rang ni lo mane rang ohai nugui khaine na liya rang na musung jaka ohai rok nei baksa comment khai tong lai kya ke noroni je bukhani ko nor comment khai sade o video ni tolawo oba kina sini brother sini dara read blog ni bo sini jago sini dara omrit inge hari bobo saka 나그 문바이 떼워시 당이 보나 마그랑 웅톤 비니 타니 키부니까 뭐 트이tung 마그랑 탕tung 또무 생그 트이냐래 아이 그 탕노래 그 트이치게 또니말이야 너 opinion 아승노 앙 뭐나 산잖아 너가 동또 뜨이 트이르나니 무슨이야 지리 콕의 나이네니 무슨이야 보나 지리 콕작 너가 동또 뜨이 뭐 hospital 나가 hospital 지리 콕의 등 문바이 지리 콕의 등 ঠিক নো সানজানা দেবর মা থৈছিনাই
जों जे चुबा लाइमानि कस्त मस्तखौ जों सातुं होननाय वाटै होननाय जों रां थुमनिखौ चुबा लाइमानि आमनाय सानजना थैहिनाय बाट लास्ट ऑप्शन तंखौ kaisa kemoroi ne ke bono naimangko tingno bini lungs rok bini liver rok damage ing thangbai ke haipano sungbo saimano puilano saimano sung a borok ekdom thongorok laijak basai bumaya ngi bumaya sai bumaya sung saiman tu tinja sung suba laike tamni bagai sung suba ka bono sung bono to nogo pok pok laiting hnai kalai thaiting ni sung suba ya sung to bono last step jora sung nainai hni ani mote khai ang subau ang phunga se chiri biju nu khang ta punjo brush punjo khai bang nu mote nu ma logro ang biju ma khai kya tamni ma ka sung bono naina ni musungo last step jora please ani koimu last step jora munai sanjana no sung treatment khainai je public rok rang chu mane nakha pura thangtung na thangya tung au bai onyono phanu chu baji bat bonole sung last step jora sung naina ni musungo sung bono nogo tong tu tei chiri khogoi kapjak sung naina musung liya Sebuno last step jora nangka bo hospital o thuitun a muchung ma bai angle bono ani opinion mo bono ang rangkhabe ang riu ang bono nogo thei pai tung haina hai Bangalore kisa berai ne ke nogo thei pai tung Bangalore malia yakar rekha bat borok to sawo last step tongko kemorui nei mano hungke sing kemorui naina ni muchungo bono please sanjana debormani family rok o rang engkha public ni rang te sanjana debormano a rang bai a rang hanyom bono bin thani khibe punyo on thani pon khibu tung do maganang thanglia but bini thani bo khibi hitun maganang ngthon bini thani khibu ne ke bo thaitung maganang thangtung tobo sung ku thainole ai ku thangnole Ketika kita tonimalia, abuklah ang ekdom cazaglia. Jara jara coba honai, jara jara ang rohria kurok. Tahu kebangman tong kena kakleo ang. Borno bukannya ni musungo. Norok please arang rok no norok. Tahu sak norok gurubo ngkaba gurubo no tongradi nangkaba seng manai sanjana no tewa si treatment kanya ke rang rok. Nangai cangka afur nai eba kete koroksan norok lagi arang no. Hake ano opinion asing no ang manai sanjana no nogo tong tutui thiri na ni muching ya chiri khogoi naina ni muching ya bono chiri khogjak nogo tong tutui bo hospital naka hospital chiri khogoi ting Mumbai chiri khogoi ting naka Mumbai tewa si thangai bono kemoro thung te kaisa kok please patient ni buskango no rok negative kok ta sari mane no bot thaisinai botei tonglakha amte hai kok samani bini brain o te effect khlayo bini brain o effect khaite khaite bini busak rok sap amte hai ken nosto ngai te thangnai bo bono tabuk sak o sungsaro tongsa sakle bono kaham sung sawi ne ke sung bujugui ro hathai khlayo tingno bo thiti tei ni toka pheo bini khawo khaksana te ke sajungma ang ko ahanok nung thangnai do nung tawana di ni sung bono phandu thaiklayo sung kabangma educated tongo sung phandu thaiklayo bono sung patient khorok se patient ni je kono patient ni busango hai negative ko rok sale a borok tei baji thai unglak ne ang khaklayo bo baji na tongphano se bini bokrok sai pani bono depression bo asakai dangerous depression je rok kathang tong tuti phana buthari khibi mano aboni bagai bono bo already se depression klaijak te bo depressed ta klaidi bo nakhate ek mas ba sithun te 2 din ba sithun khak sangri hodi asungno ani koimu ambai sung suba mani sung bono nogo klai chiri khogui tongmani aya hani kabi tongmani sung nanya musung liya bono je manchak nangka hospital bo aya hani chiri kabi tong sung tobo bono nai sidi sung rang roho khablei roho kha tobo bono nai di rang ri kri na bo ya ni sinda por bo sawi tongo ang sakbai thangbo sanai je manchak hospital on is nai sidi taitam nok tu sinaba sung bono hamsung hani se bin bagi je donation khai romani yang bazar thangi chuba mani donation khai rang sanai nawi bono reimani arang bai no bono naikol di arang bono nai di hani si roho ko bono tus nai no hai sidi last option nai no hai sidi bo chuba mani inke tai phirorita tu sidi bono aingono naikoli kaham
Hamia je abo sijak la sinai buskango tam angnai ingi abo tapo saimia to sijak la sinai kaham hamia je mani bono naikoli aingo no nai sidi nei ang bo sanamusungo inke no ni bukhani ko no comment khai sari inge tini video asung sinai inge obai ke no sung sini bukhukjuk hasina debra mano bo soba lain je mancha khari lokorong thani ang bo koyo je mancha 10 tega 20 tega 5 tega 100 je mancha nong ni hamjangmani noro scanner noro hori sini bukhukjuk hasina ni scanner ang pona rari lumana inke tini video asung sinai hambai